Lehˬ yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'oˆ kaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, lehˬ venˇbaˆ awˬ meh caˉ daꞈ leh nawˬ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a jehˇ piˇ k'oˆ ve leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a jehˇ maˇ sheˍ co ha teˇ hpaˍ. Nawˬ g'a jehˇ tuˬ awˬ pon chaw ca oˇ ca peꞈ k'oˆ nawˬ dawˇ ve le. A shaꞈ ve chi hk'e te ve chi hk'e lehˬ g'a jehˇ vaˬ hehˉ dawˇ ve, nyi ma sha tuˬ hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ nyi a shaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ g'a jehˇ maˇ sheˍ k'oˆ ve nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ve yoˬ, maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ ve yoˬ co ha-oˬ. Ca la ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo yaꞈ shiˍ htaˇ awˬ k'ai te ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai le. Awˬ lawn chaw hk'awˇ leh a shu cawˬ le awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve. Awˬ htaˇ ngaˬ hui yaˇ htaˇ maˇ k'oˆ chehˇ htaˇ k'o, oˇ chaw hk'awˇ dawˆ ve k'oˆ ve, lehˬ chaw hk'awˇ ca hk'awˇ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ceh kaˇ hpehꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ pawˆ k'o piˇ chawˇ a ciˉ cawˬ paˍ k'o, mvuhˇ shawˉ te daꞈ leh naˆ te taˉ te paˆ lehˬ, chaw hk'awˇ ca teˇ pawˆ teˇ pawˆ lo yawˇ ve hpu shi mawˇ jaˇ ca hk'awˇ yuˬ la ca dawˆ la ve le. Ngaˬ hui chaw hk'awˇ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve chaw hk'awˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha paˍ miˇ awˬ pon mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve chaw hk'awˇ cawˬ ve k'oˆ ve a shu le? Awˬ ha neˇ Saˍtanˍ, Saˍtanˍ leh yawˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'aˬ lo hk'awˇ yuˬ le. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui nyi ma haꞈ caˉ daꞈ leh, co ha caˉ daꞈ leh hk'awˇ yuˬ ve ceuˬ te ve lehˬ, awˬ neˇ haiˬ hk'a biˇ chehˇ ve k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ceh k'ai k'o k'o maˇ kaꞈ, yawˇ hui chi neˇ Saˍtanˍ a piˇ leh yaꞈ nyi, neˇ Saˍtanˍ te leh laiˉ ceuˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ hpaˍ biˇ a. Venˇ k'awꞈ chaw hk'awˇ ve nyi htaˇ chaw hk'awˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Teˇ maˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ sheˍ te leh k'awˇ ve chaw naˆ hui ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve a. Lehˬ ngaˬ hui yehˇ leh ca hk'awˇ yuˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ. Teˇ maˬ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw hk'awˇ chi awˬ mawˬ a ve shiˍ a ve, naˆ yuˬ leh aˉ te aˉ hk'aw yuˬ leh, oˇ yaꞈ k'aw maˇ k'ai leh, lehˬ ca dawˆ e ve oˇ hk'e chaw hk'awˇ teˇ maˬ cawˬ. Lehˬ teˇ pawˆ tiˉ awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ a naˉ, lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ shiˍ a ve, lehˬ oˇ hk'e teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve a, kaˇ laˇ k'oˆ k'o, robber k'oˆ ve naˉ. Lehˬ yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ chi hk'e ve shu mawˇ ca hk'awˇ ve chaw teˇ k'oˆ ve kaˇ laˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ laˇ ve teˇ hk'aw k'o lo chaw hk'awˇ teˇ k'oˆ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ law, lehˬ ngaˬ hui yawˇ ve le pawˆ daꞈ leh chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh ngaˬ hui g'uˬ tcuhˉ pehˍ awˬ ve hk'oˆ piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi lo teˇ pawˆ k'oˆ peuˬ G'uiˬsha chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo a hk'a te le, a miˍ te leh ngaˬ hui lawˇ nyi chehˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve laiˉ ceuˬ pa le, beˬ ve lawˇ ve a caˉ daꞈ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui lawˇ nyi puiˉ. Lawˇ nyi ve teˇ htaꞈ a hk'a pa taw leh k'oˆ htaˇ ngaˬ hui hpu haꞈ lawˬ nyi leh, lawˬ ve hk'a shuˍ leh ngaˬ hui a lawˇ nyi puiˉ ve ceˇ, lawˬ puiˉ ve naˉ. Hpu lawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hpu leh yawˇ hui oˇ kaˬ lo a miˍ hk'aw lawˬ keu teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ teˇ yanˇ htaˇ jehˇ le ceˇ. Hpu awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma cawˬ le, awˬ hpui taˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ, awˬ meˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hpu aꞈ lawˬ leh nyi leh, lehˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hpu aꞈ nyi leh, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'aw lo lehˬ mehˆ tiˉ hk'e te leh g'a mawˬ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ naˉ oˇ hpu hk'aw lo hpu daꞈ kehˬ la leh naˉ, hpu oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ htaˇ, oˇ hpu oˇ ve lawˬ ve, oˇ teˇ yanˇ htaˇ jehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ G'uiˬsha laiˉ pawˆ ngaˬ hui a lawˬ chehˇ awˬ ceuˬ chi, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ nawˬ hk'aw maˇ g'a lawˬ ceh ceh, nawˬ lehˬ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ. Chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha naꞈ laiˉ ceuˬ ve lehˬ, pa haˉ teˇ hpaˍ hpuˇ tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpuˇ tcuh cawˬ a pa taw leh, ngaˬ hui hk'aw awˬ meˇ lehˬ maˇ daꞈ k'o chi, pa taw G'uiˬsha maˇ g'aˇ va g'aˇ va puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha a yeˇ te la tuˬ, lehˬ bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ te leh bon lawˬ, bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ te la tuˬ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ lawˬ puiˉ awˬ ceuˬ cawˬ ve. Nawˬ G'uiˬsha maˇ nyi, dawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma uiˍ chehˇ ve mvuh chehˇ awˬ hk'aw lo te leh nyi ma k'awꞈ taˍ leh la tuˬ ve, G'uiˬsha lawˬ puiˉ ve. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ maˇ g'a mawˬ ceh ceh, teˇ G'uiˬsha cawˬ hk'e te leh lawˬ puiˉ chehˇ tuˬ yoˬ ve. Oˇ ve k'awꞈ chi a pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, hpui pehˬ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lehˬ, yoˬ hk'aw nyi htaˇ, yaꞈ nyi awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ chaw hk'awˇ ve chi kaꞈ nawˬ ngaˬ hui k'o cawˬ ve mehˍ. Maˇ mawˬ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui k'o awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha leh maˇ mawˬ g'a ve chaw hk'awˇ lehˬ, chi ngaˬ hui cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇ hk'oˆ yaˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, oˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'oˆ k'o, iˉ kaˆ dawˇ maˇ heˆ lawˬ leh, oˇ yawˇ mvuhˇ nyi hti jaˇ leh yaꞈ k'aw k'o, a ma le, mvuhˇ a nyi k'o iˉ kaˆ te te k'o, teˇ pawˆ k'oˆ ngaˬ hui awˉ kaꞈ ngaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'a leh maˇ nyi k'o ngaˬ hui aˉ pu hk'aˬ lehˬ dawˇ puiˉ ve le. Teˇ pawˆ k'oˆ k'o ngaˬ hui ma ve hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ naˉ, awˬ maˉ paˍ kaꞈ chaw hk'awˇ hk'a shuˍ dawˇ puiˉ ve ce, oˇ hk'e te leh yehˬ miˇ ma hk'awꞈ piˇ ve naˉ. Chi a taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ hpu pehˬ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'e na g'a piˇ le, teˇ maˬ laiˉ pawˆ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve a loˍ laˬ ve cawˬ. Teˇ maˬ k'o neˇ haiˬ geh laˬ ve cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ maˬ G'uiˬsha geh laˬ ve cawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ kaꞈ, baˬ k'awˆ tuˬ te k'ai htaˇ, prophet laiˉ ha g'aˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve prophet teˇ deˇ bawˇ loˍ g'aˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ Miˉhkaˍ k'oˆ ve le. Miˉhkaˍ G'uiˬsha hkawˇ hteˇ cawˬ htaˇ, awˬ lawn prophet awˬ ha g'aˇ, laiˉ ha g'aˇ ve chi lehˬ, awˬ ha mawˬ ve teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ. Teˇ tehꞈ k'o, yawˇ k'oˆ ve chaw cawˇ g'aw kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha ve k'aw jawˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, co ha hpawˇ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ tuˬ pehˬ g'a piˇ lehˬ, chi a pa taw neˇ haiˬ kaꞈ anˇ tuˬ te g'a ve yoˬ. Neˇ haiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te g'a ve. G'uiˬsha geh awˬ tehˬ na laˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Lehˬ, hk'e a Miˉhkaˍ k'ai k'oˆ le k'oˆ htaˇ G'uiˬsha k'ai k'oˆ, maˇ heˆ ve awˬ ha teˇ maˬ k'ai leh prophet chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hteꞈ ve awˬ ha tuˬ piˇ a k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui tuˬ pehˬ g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ awˬ co e chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ tehˬ leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te k'oˆ leh maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˇ jaˇ ve. Teˇ a shaꞈ teꞈ, chi a pa taw nyi ve hpu a, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'aˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Ve teˇ hpaˍ chi a pa taw Yaꞈ nyi hawˉ lo ngaˬ hui maˇ ve a shu a tuˬ dawˆ pehˍ teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ve ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Oˇ, ngaˬ hui hpu shi cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu hk'aˇ k'awꞈ pehˍ nyiˇ pehˍ ve yehˬ k'awˆ ce ve, a shu hk'aˇ naˆ te leh bawˆ pehˍ ve cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo yawˇ hui ve ma teˇ shiˉ g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ happy, happy k'oˆ ve kaˇ laˇ k'awˇ cawˬ, nawˬ vuiˬ yuˬ g'a te g'a k'oˆ ve hk'e ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ na ve G'uiˬsha geh joy k'oˆ teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha ve, nawˬ hpu shi vuiˬ kaꞈ piˇ leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ g'a. Hpu shi shaꞈ teˇ shaꞈ maˇ la k'o, uiˍ taˇ la k'o, yawˇ hui ve happy k'oˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ leh k'o, nyi ma co ha caˉ daꞈ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ joy k'oˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ teˇ htaˇ, yawˇ hui a shu k'o dawˆ pehˍ ve le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ le biˇ a, Jaˍpaˍ mvuhˇ miˬ ceh chi kehˉ dawˆ pehˍ maˇ, hpaˇ taˍ taˍ jaˇ k'oˆ ve. Oˇ ve hpaˍ awˬ ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw hk'awˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ nawˬ yehˬ a, oˇ, nawˬ yaˇ ve maˇ k'oˆ le, nawˬ miˇ ma k'oˆ, nawˬ ve mawˇ teˇ hkiˆ tehꞈ a, hk'e te leh, nawˬ ve hpu teˇ hkiˆ tehꞈ a k'oˆ kaˬ lo, chaw hk'awˇ hk'aˬ ve hk'aw yuˬ ve le. Mawˇ htiˇ lehˬ yawˇ maˇ hk'awˇ le, a ma hk'awˇ yuˬ te leh, hpu shi le, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, dawˇ sha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw leh piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ shaꞈ tiꞈ maˇ te lo le. Nawˬ hk'aw hk'awˇ yuˬ chehˇ ve, hk'awˇ yuˬ nawˬ ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a ve yaˇ teˇ g'aˇ te cawˬ, suh ve ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha paˍ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ maˇ g'a ve, nawˬ pyawˬ maˇ g'a ve, lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˇ chehˇ ve, chaw lo shu a kaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ maˇ cawˬ, shu a kaꞈ haꞈ pehnˇ k'awꞈ piˇ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, shu a lo cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chaw hk'awˇ ve cawˬ, hk'a leh tawˇ a mehˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve nawˬ hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yawˇ hk'awˇ yuˬ ve le. Teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw hk'awˇ nyi teˇ htaˇ, oˇ yawˇ ca hk'awˇ tuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ beuꞈ leh ca hk'awˇ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh ca hk'awˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw hk'awˇ chi teˇ maˬ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve le ngaˬ hui htaꞈ hk'awˇ chehˇ ve, nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve, lehˬ leuˉ leh suh tuˬ ve, leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, mehˉ k'ai tuˬ ve, lehˬ teˇ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ, lehˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chaꞈ chiˆ la tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aw biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hk'aw ve daꞈ kuiˉ jaˇ kuiˉ leh hk'aw yuˬ jaˇ maˇ dawˇ g'a k'oˆ chehˇ ve, tiˇ pehˍ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, tiˇ pehˍ paˍ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ neˇ Saˍtanˍ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw hkui a ve daꞈ kuiˉ jaˇ kuiˉ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ cawˬ te le, tiˇ pehˍ ve miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ a loˍ ve te leh tiˇ pehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e maˇ heˆ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh, ngaˬ hui hk'aw